adalah Dedi Solikin, petani asal Desa Bagorowetan, Kecamatan Sukomoro, Nganjuk, yang menemukan teknologi tepat guna mesin penyiram bawang merah. Mesin yang ia ciptakan difungsikan menyiram bawang merah secara otomatis dari yang sebelumnya menggunakan tenaga manusia. Ia menemukan alat ini berawal dari susahnya mencari tenaga penyiram bawang merah. Selain itu, jika digarap sendiri, petani mengeluhkan capek pada badan karena harus sering membungkuk ketika mengambil air. Dengan alat ini, selain lebih praktis dan menghemat biaya, juga mempercepat pekerjaan yang biasanya dilakukan 1 hari, bisa dilakukan dalam waktu 3 jam saja untuk area lahan 1 hektar. Cara kerja mesin ini mengapung di air di sela-sela lahan tanaman bawang merah. Selanjutnya, mesin diesel berkekuatan 3 PK yang dipasang akan menyedot air dan menyemprotkan ke kanan dan ke kiri area lahan yang ditanami bawang merah. Dari penemuan ini, Dwi mengaku bisa menghemat hingga 80% biaya untuk kebutuhan tenaga penyiram. Untuk lahan 1 hektar biasanya dibutuhkan tenaga penyiram 5 hingga 6 orang per hari dengan rata-rata pendapatan Rp70.000 per orang. Artinya dalam sehari untuk biaya menyiram dibutuhkan uang senilai Rp420.000 per hektar. Di musim kemarau, petani harus menyiram tanaman bawang merah setiap hari hingga berusia 60 hari. Dengan penemuan alat ini, kini petani bisa memangkas biaya tenaga hingga 80%. Pasalnya, untuk 1 hektar lahan hanya dibutuhkan tenaga 1 orang dan BBM 2 liter untuk 1 hektar. Adanya ingin menciptakan alat ini itu kewalahan para Jawa nih. Iya. Nah, kewalahan atau kurang tenaga kerja. Nah, ketika itu mencari tenaga kerja itu sangat sulit. Oke. Kalau dengan alat ini gimana, Mas? Kalau dengan alat ini pembandingnya sekitar 80%, lebih membantu, Mas. 1:4. Jadi kalau pakai alat ini cukup 1 orang. Kalau pakai sirat biasa itu pakai timba itu membutuhkan 4 orang. Ini sudah dijual kemana saja, Mas? Ini dijual sudah di area Jawa Timur. Probolinggo sudah, Brebes sudah, terus Kalimantan juga sudah. Terus yang khususnya untuk daerah kawasan sini, untuk Kecamatan Sukomoro. Ini untuk yang paling banyak. Dedi mengaku selain digunakan sendiri, alat ini juga dijual di petani dengan harga Rp2.500.000. Untuk membuat alat ini, Dwi merakitnya sendiri di rumah yang sekaligus dijadikan bengkel. Ia merakit sendiri bagian-bagian tersebut hingga menjadi sebuah mesin penyiram. Untuk merakitnya, ia membutuhkan pipa air berukuran 4 dim yang nantinya akan dijadikan sebagai pelampung. Sementara untuk tenaga penyemprot air, ia memasang diesel sebesar 3 PK dengan saluran penyedot dan buang air yang telah dimodifikasi. Setidaknya sudah ada 125 petani yang kini menggunakan alat penemuan dari Dwi ini untuk mempercepat merawat tanaman bawang merah. Dari Nganjuk, Sofyan Hanafi, Bayu TV melaporkan.